Ine ndimwe ndikubwera ndikupeza. Oh. Sindichedwa. Oh. Eh. Mwatanganidwa namo. Iyayi hane Eh. sanje. Ah, iyayi. Hane ndikubwera. Musachedwe. Eh, tikambira eh. Eh, musachedwe. Sawa pe. Oh, ndimafuna ndifunse kuti mandionera ku mai yako nyumba madamu. Wakazano. Eh, ya. Aya sinaone. Yaba akanasana wiki yatha. Inenso nangumva akunyamukalo. Kuti akupita mtawuni Eh. ndiwo aphika tioko kumamwe apa. Ah, eh, naphika ndekha. Oh. Akayang'ana ntchito aona chanzeru ndi chimenecho. Alemba izi ndi mai yako. Eh, Kulemba kuti ine ndizoti akupita mtawuni kukakha ineyo sindiyathandize. Ndi akapeza ganyo kwa zakutenge muzipita muzikakhala mtawuni. Koma mai yako mutu umagwira bwinobwino. eh, mwina ati motero ndipotero. Oh, ndiye ineyo tisathandize ine ndija. Iwe Joshua, iwetu ni mwana, samamvere mai yako achi. Iwe si wamamuna iwe. Ine ndwamamuna. Ndi wamamuna eh? Ndi azakutenga uzipita mtawuni, akuza zimenezo, kuno uzikhala ndi ndani? Imasa kuno uzikhala ndi ine? Eh. Ndi atabwere pano akunyamula uzipita mtawuni, ine ndisale pano. Iwe uganiza kuti zimenezi angozipanga kapena alipo amene watenga kumapita mtawuni. Eh, mukukumbukira kwa namuyo kucha. Kwa ndani? Kwa namuyo anakugwira mukazembelele. Ah, ah. Ndi amayi aja anabwera kuno. Joshua. Ndi amayi anabwera kuti. Kutauni aja. Ah, ah, zakalekale Joshua. Iwetu ni mwana wa mamuna. Wamva? Eh. Eh. Otakala kejuso kuloweza. Eh, napita kwa namoyo. Eh, kunabwera nzima yochokera kutauni kutabwera pakopo. Zima za utongo ziyala mutu mwakomo. Unaziyala. Uli ni memory kali, unazika mu wazika mu flash. Uzikumbukira zoko zakalekale ngazimezo. Zikukusekesa. Ayi. Iwetu ni mamuna. Uzakula, uzafika so point ngati afika ine bambo wako. Wamva? Kuloweza nkhani zonsezo azakutenga uzipita mtauni chifukwa chani. Amene auza kuti azipita mtauni, ineyo ndiye asakasaka. Atuka mtauni mpaka ndakubwera pakhomo pano. Wamva? Ndikupita kusika uko, ndikapeze matembe. Iwe ndine malo amodzi atukwana. Wamva? Eh. Eh, imwe ati wakoyo kaya. Wakupasa mkakanda. Anandigulira. Anakugulira kukusira kumapita. Eh. Okay. Ndikwanga lero tikugule matembe amwe ngamwe. Osamaloweza nkhani zaka. Uzikanena kuti eh pakana asabwera zanditengi, asabwera zanditengi, uzapita kuti. Inu mukakhale mtauni. Mwakulira mtauni. Ayi. So pano ndiye kunoko mutenge transfer akazabwera kuzakutenga mutenge transfer muzipita mtauni. Ndikakakutenga ndimwene koso transfer muzibwere kuno. Muzingana ma transfer. Maiso mulembera ma transfer. Ayi. So pano mesa mumafuna kukhatikike sukulu imodzi mpaka na mulembe maiso. Mukulire munsewu basi kupita ku kubwera, kupita ku kubwera, kuti chani. Ndikangowapeza mai ako akabwera kuno palibe solo kutunga madzi. Madzi tizikatunga teka. Ndejani. Hey, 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 matake. Hey, hey. Ndamene matake. Ine pakopa siri kandi fiti ya. Mfiti yakhala bwaji fiti. Iyayi, ndimvere. Siri fiti. Zoti ndikhale ndi fiti pakopa siri. Ndifake Ufiti mwaona ndatamangisa. lero? Eh? Ufiti mwaona lero mwanayi? Bwanji. Ngati kuli fiti aso ni fiti. Iyayi. Ndabwesa Zimene mwanayi. akupanga uyuyu. Ndizoti ndi afitiwo sizikusiyana iya. Yayi. Ndifake ndatamangisa kaya. Sizitheka. Sizitheka. Mwanayi ndi wani. Akukatikani bwanji kuti mwanayi mumukhosi. Pano pamwandisana naye akazi aja usandipeza ndi uso iya. Muthala nawo nokha. Sizitheka. Ndiye azikhabe ndine ko. Iye azikhala ndi ine, ndi Koma wani. zona apanga kunoko mwaziziwa inu. Iyayi. Iyayi ndifusa. Muthala Zimene kwangu. akumapanga iye pano mwaziziwa. Muthala kwangu ndipesa ndikhuza. Inenso ndi ana ena kunyumbako. Inenso ndilola. Oh. Eh, Mungu anati kutero matake. sindilola zimenezo. Ndi wani wanayi. Kwayi tikhale pasi tikambirani. Za uyu tikhale pasi tikambirani. Sizitheka. Aloka nyumbamo sizitheka. Matake ndakhani pasi. Ayi, tasiya chikwama nyumbamo. Matake. Matake. Abe. Tamvera ndikaye pa tema. Ndikupita ine. Iyayi tayima na papa. Kuti nditani? Emvera ndikaye. Kuti nditani? Tamvera ndikaye. Ukandifune lero? Iyayi. Nkhani ya inu ndine. Tikhale pasi tikambirani. Lero? Chifukwa choti Inuyo ndine tikhale pasi ndikulongosoleni chimodzi chimodzi cha zimene amapanga Duncan pa kompano. Eh. Ehe. Nakamuta mutavuka kuthamangisa sana kambirani. Iyayi. Kambirani. Kunoko wandikanika. Ndipo pakuti azithawapo ndikanamuphatu ndikanamumenya ndi mbama. Akukanikani bwanji mwana amene ali m'manja mwanu. Inenso ndikusamalana kunyumba kucha. Akukanikani bwanji. Iyayi, maDuncan. Ana Ndabweresa matenga inu basi. mukuleraja Ndabweresa ndosavuta. basi, ndiwana Simunatenga ana akazi ndosavuta tu amene aja. Koma si izitu. Chifukwa chani? Aha. Inuyo mukanakhala pasi mumve ndikuwuzeni chimodzi chimodzi. Eh. Mwana uyu ndiovuta. Mwana uyu sazatheka. Ovuta iye. ndinu. Iyayi. Ovuta ndinu. Ndipo pena pake Mwana ndio ufasa amene. Okay. Eh. MaDuncan. Abe. Pena pake zinthu zisokonekera chifukwa chakuti ana kuti awongoke amafunika makolo onse tu mwalera ana limodzi. Koma Eh. pamene ndili ndi mwana mmodzi inu muli ndi ana enoku kuti talera ana zikukanika. Eh. Vuto ndinuyo. Iya vuto ndinu. Vuto Ayi, si. mverani kaye. Mukanakhala ena inuyo oleza mtima ndikumanga mtima wanu kuti abwanyi ine ndingobwerera ndizikakhala ndi amaliro izi sizikanatani. Zitheka bwanji baba nkhaza ngati zitheka bwanji. Nkhaza yake itiyo. Mumapanga inuyo. Ndimatani ineyo. Muli ndi nkhaza abambo. Ndimatani. Muli ndi nkhaza. Nkhaza yake ndimapanga kwa Komosi mbazi ya mukachikwazuwa ili mukapeza ndalama ulonda kuchibwezi. Ine kumakhala ndi ana kumangovutika. Ndiye likhala banja bwanji. Oh. Eh. Ndimatenga ndalama mapita nazo kuchibwezi ine. Eh kuchibwezi. Ine kumakula ninja. MaDuncan. Inu zoona zonse zija muzikumbukirabe mpaka na lero. Ndipo sina iwala ndipo sinzayiwala. Ah. Eh. Iya, ndiye ufiti unena uja ndomene. Inu nkhani zakalekale makumbukira mpaka na lero. Eh ufiti ulamba pa ine. Tabwera ndikambirane. Tabwera Chani? ndikambirane. Tabwera Sizitheka ndikambirane. zimenezo amakhala ngati. Inu tabwera Sizitheka. ndikambirane. MaDuncan tabwera. Tilipo awiri kuti tabwera. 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 Tabwera ndikambirane. Tabwera tabwera ndikambirane. Eh? Ai, honey. My sweetie. My sweetheart. My nyokomeli. Ai. Mm. Eh? Mm. Very good. Kwakhwenya mangoto. Akhwenyedwe basi. Ndi nthawi yache. Abwereranji. Apo. Kautengereni. Iyayi. Mm. Ili ali ku South Africa kunalibe zimenezo. Mm. Eh. Nanga uno ndi ku South Africa. Iyayi ndili ku Malawi ine. Kachi South Africa sikanachoke mumimba. Eh, uku timadya mavolose. Vuto la Malawi. Eh, volose mwaziwa? Mm. Volose mwaziwa? Inaziwa. Volose. Nganapita ku South Africa. Timadya volose. Mm. Yeah. Mazozoda Malawi tili ndi vuto. Eh. Kuti bwanji. Tikapita maiko aini ache. Mm. Tikabwera kuziko lathu timakokomeza za kumene koko basi. Ndipo ukuku. Kuleka kukokomeza za kwathu koku. Ndipo ku South Africa. Kusinthiratu munthu. Timadya zina zake amaziti ma pumpkins. Koma ndendende ni maungu. Ndendende ni maungu. Koma kumachemelera kumeneyo. Eh, Pamene ife tili ma pumpkins izi chani ma pumpkins. Koma zikufanana tu ali ayi ni ma pumpkins. Eh, ndi ndipo ndimafuna ndibwere nawo kuda kuti kwanu kuno. Izi zimafanana ni maungu koma kuko ni ma pumpkins. Mwayi ukasapezeka upitaso. Eh. Muzakatenga. Eh, zakatenga muzaone ma pumpkins. Koma wakava ndendende. Zimakhala ndendende. Ndendabweratu. Ndabwera simumandifuna. Munena. Simunandilondola kwana Oh, moyo munena kuti ni nkhani ndikufuna. yokuti ndikufuna. Eh, yetwe. Ndati mayi aja ndisatiyedwepo iya. Ndasatire. Ndakumenya kapwanthi. Ndimene ndimabwera ndati ayi ayi. Ndikamuone be. Kamuone baby. Ndikamuone baby baby. My baby na. Honey. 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 Choka. Choka iwe. Ane ndikafuna ningokuona. Ah. Mukhale apa muzindiyandikira. Hayi. Zoti muzingoti ngwa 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 ngwa. Ine zimenezo iya. Inu. Kubwera mumati muli ndi nkhani tikambirane pambali. Tizicheza. Musakhale kutali ndine. Koma abale lavu tulavu. Kiss to kiss. Ai! Abale. Zoti ndimakufunaniso zinayo. Cheze baba. Munandisowa. Eh, ndakusowanisa nani. Lija linkale. Eh, ndabwera ndata. Ndabwera ndata. Twakumana. Ndi alendo. Ali sali mwa. Ndi alendo, alendo. Eh. Oli afumu. Eh. Afumukazi. Osati ndikufusa. Eh. Eh. Bwanji. Malitwa siku langa lobadwa. Ndilibe nalo ntchito. Mulibe nalo ntchito? Kuna badwele ne mazuwako? Ndizadziwa ukazamwalira. Kuyankha Kulako kumeneko. lobadwa. Iya ndikufusa kuyankha kumeneko. Eh. Kuyankha kumeneko. Eh. Inetu ndipadera. Maziwa ine ndipadera. Oh. Eh, ine ndipadera. Oh. Chimafuna mzuzaji bwana iya. No. Eh, nenda bwera kuti ndikuuzeni musandizolowere. Inu ndi afumu, ndi afumu amuzi. Mmatangania. Nenda kuzolowera ndi chani? Eh, inu akatanga kuti achoke apite mtown ndi inuyo. Ine? Yes. Ndipo sindiziwa sozo kuti apita ku town. Oh, simuziwe? Eh. Akatanga kunyumba kulibe. Anachoka. Apita ku town. Koma ndikuziwa kuti ndi inu amene munawauza miseche. Tsopano eh, gili ngati iwe sakukuza. Iwe. Iya osati iwe. Usamuloze chocho mamuna anga iya. Tisafike ponyozana. Tisafike ponyozana. Eh. Timakulemekezana. Iwe ndiye kuti akazako atani? Iya, tisafike ponyozana. Iya. Uyu nkhani simukuza. Ndiye kulimbana bwanji ndiwo. Ndiye bwanji ya Kulimbana bwanji ndiwo. Akuyankhira ngati ndani. Tayankhula Iya, iwe. akuyankhira ngati ndani. Mamuna uje ine mkazacho. Oho. Eh. Ndiye uyase useke kukama. Ine akaza Aise wako i. Yes, useke kukama. Akazanga anapita. Ananyamuka pano kupita ku town. Atukayang'ana maganyu. Ndiye zonsezi ine nditapanga kafukufuku wanga. Ndaziwa kuti ndi inuyo. Eh, musayiwale tu paja pa mfumu munapita kupecha kanena kuti ngati mamuna akukuzuza uchoke. Umusiye mamunayo iwe uchoke uzikapanga. Iwe mkazako. Uweso kuti chani. Mkazako yo tu wachoka facha uchisiru wako. Uchisiru wa ine? Eh. Oho. Uchisiru wa ine ni mazizi. Mamuna kwa mamuna ni saba uchisiru. Uyu gili ngandi samapanga uchisiru. Amapanga uchisiru. Samapita kwa namoyo. Amapanga Iya uchisiru. ndikufusa. Sanapita kwa namoyo. Ndiye ndikuti amapanga uchisiru uti. Inu munacho. Mamuna anga atati wapanga uchisiru amene Oho. iyi ndisakunamize. Atha kuchoka. Oho. Eh. Tabu atha kuchoka. Ngati akupanga uchisiru inu munambo mwachoka. Kuti cha. Ndiye bwanji kumuuza mkazanga kuti ebusiya amene unyamuka usikangana chochita chifukwa chimakhala chili chani. Ndiye ndikufuna ndikuuzeni akapanda kubwera akazangawo wiki inoyo isanathe pano panyeta. Oh, Yes, panyeta. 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 Oh. Ine ndipadera. Oh. Ine ndipadera Eh, amayi. iwe ndipadera. Ine Ndipadera. ndifumukaza ise. Iye, inu ndifumuka. Ine ndifumukaza. Ine kulemekezani. Koma ine ndipadera. Akazanga Ukhale kakupanda. ngati ndani iwe. Kumbali ya chani. Ukhale ngati ndani. Kumbali ya Ine chani. sindimanyengerera munthu. Kumbali ya chani. Ine sindimanyengerera munthu ngati mene apangira akazako. Oho. Ine munthu kundinyengerera achoka pakomo pano fukasi pake pakomo. Oho. Ndisakunamize. Ndiye abanye mapanga zimezo. Allah. Ufuna umene chani Koma ine iweyo. muthamangise mkazi. Ah, Ndiye ndizikhala wakutawa betu Oho. wakutawa mkazi. Wanditha. Ndikocha uchisiru wako. Wanditha. Padera. Osati padera. Padera. Ineyo. Wamwa. Kumwa chani. Kapena wasuta. Mmatigulira muwandinuyo. Oh. Ndimagula ndi ndalama zangu. Oh. Ndimagula ndi ndalama zangu. Akazako ngati achoka ndi uchisiru wako. Uchisiru wa ndani? Ndiyo kadi pake. Eh, ndi inuyo. Allah. Ndi inuyo. Inu ndi amfumu timakupatsa ulemu koma basi njonjonjo njonjonjo. Iwe amandipasa ulemu. Yes. Akapanda kubwereranso pakhomo panga, nanunso simukhala ndi mamuna. Kuti cha? Mundiziwa. Ndisakhale ndi mamuna kuti chani? Ine mundinunkha. Kununkha kwa Ndinunkha. Oh, Eh. ununkha. Panyeta. Ineso Pakhomo panu pano panyeta. Oh, Yes. panyete Eh, kumene. panyeta. Panyete. Eh, kumene. panyeta. Ine sindingakhale opanda mamuna. Ndani? Ah. Nanunso mukhala beta. Kazakako kupanda kubwera. Ndipadera. Ndibwera pano panyeta. Ndipadera. Panyeta pano. Ndipadera. Ineyo. Ah, Ineyo. uona. Ine sindimaopa munthu. Ineso sindimaopa munthu. Giring'andu wanu emwe. Sindimaopa munthu. Mundipusani giring'andu wanu emwe. Iya. Giring'andu wanu azikupusisa. Padera. Azipusisa Kuti ndani? padera kuti chani? Padera kuti chani? Padera. Azipusisa Padera kuti ndani? chani? Padera. Padera kuti Ah, chani? inukani basi. Padera. Uku ndiyo pyeka kuti chani? Mayi akundiuza ndikhale pasi. Ah, ni madera. Ndikanapanga za iwe. Inu Wamba? mwaononga banja langa mwaononga banja langa. La Inu ndi chani, afumu. ineyo. Muneneka kumatikonesa ngati ananu Padera. Oh. Koma kauza zimayi miseche. Eh, ngati mwamuna sakukupangana kuti eh unyamuka usiku. Oh, Chimakhala chili ndiye chani? ndiye Padera. ndiye Chimakhala chili chani? wapita. Oho. Uona katabwera. Panyeta. Ah, panyeta chani. Panyeta wiki amama. Ala, wathawa mafungo ako. Tamona, eh, tiona. Sipazakhala padera pamenepo. Pazakhala peni peni. Osakhala padera koma peni peni. Oh, panyete kumene ine ndipaumisa. Shut up. Uchisiru eti. Iya, iwe umandizolowera chifukwa chani kodi? Ndiyankhulisa mawu osayankhula tu. Zopusa basi. Eti, kungochoka uko kidi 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 kidi. Ati ndodi chakafuna pange nawo cha. Peza bwezi nati aya kunimenya ine nazimenya eka, animenya ine nazimenya eka. Usewera. Ndiyekesa kudiya ma. Ankeli. Eh? Musangalala Ndi chani? Ngakundiona kumangosekera. Ah, Duncan, bwanji sabwino koma. Sabupowa. Tsopano apa Apatu nalikuona mastini. kuti Ndapita kwacho ndi. unali kwachonde Mm. ndali kubwa Ali bobo. eti Eya basi. Wanthu wanthu. Ma. Falai bwana. Falai bwana. ndani Falai bwana. Ali koda Duncan mumadya chamba chani chavuta ndi chani. Fusa falai ndakuisa. Iwe akumveratu. Ndibe nazo ntchito. Mkazi wa ine amene uja. Kodi kodi inu su inu kodi inu sumamvesesa pa. Duncan, ndati uzise mawu. Ntiti yanga ngati imene ija. Mkazi wakuti amandikonda beto. Duncan, tamamva munthu akamayankhula. Inu Amakukonda kuti? Amada Amakukonda kuti? So mafuna muziwa. Ine mungozola mwe jama ndo ndikazi wa ine ndiko. Nde ulo ulamve ulo. Iwe. Watiba? Ndimauza kuti falai ndiko. Iya iyi atankeni muuzeni zimene mmanena pano Wati muuzeni bwanji? uyo Falai. Tandiyankhe iwe. Ndimauza kuti falai ndiko mamwe akakhala mushopu. Ukuona ngasini mamba zimene manena. Amagulisa. Iya, Iwe usachite Duncan, mjala tanenani pano. zimene mmanena Iya, auzeni Eh, akazanu aja ndi yang'ana awo. kuno. Eh, muzayang'ana Ukuona ngati akazanu. zimene manena sindimamva. Akunama. Madana ndi ana opusa ndi. Ehe. Iya ndimauza. Ukose khacha kapena. Eh. Mkazi wako So ine. madam Ah, inena ndima Falai kunena ndamuuzira kuti- maso Mangonena iye. kuti chani? Ah ndimauza kunena kuti. Tiye nazo. Uje uje ni Koma mkazi. ndi eh, paja mmatamika ndakuwuzani kuti talekani. Iya ndimanena tu adankeni. Umanditola. Ndimauza awa kunena kuti. Umauza kuti chani? Falai kuti. Ndakumva tu kunena zopepera mkazi wako ine. Amuna wa Falai. Ndimauza uje ni. Inu ndakuwuzani kuti ine mkazi wanga. Amuna wa Falai. Ukukana? Ah, ine- Ukukana? Awa wati napeza papa. Oho. Ndama Lero uziwa kuti ndine Falai. Ndikanena kwa babu ako. Wamva madana ndi ana opusa. Mumatamika tu paja adankeni. Akugwirana akazanu. Tinanena tu kuti ndiyukireni Falai ndimamuziwa. Ine ndimakhala naye pompa. Umaona ndimakhala naye bize. Olonamba ndapanga zonkusirako Falai ile. Kona ati sinimafuna akazi. Koma ona ndakhala bize ndi Falai. Ndiyukireni imeneyo iyo. Apo ndongokhala ngati okubatu sopano. Ushasha onse wati. Umalimbana ndi Falai. Ndinasiya kalekale amene olokudya naye mbale imodzi. Iwe ati kutamika naye. Ndiye naye wangomukwenye ngati wa polisi tu. Izo ndiye tangeni ndi zako zisandikhuze. Aya, ndikakhale mu shopu iyi. Ndikuyesa kudiya mango ine pano. Nkhani zake zazi. Kopera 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 kubwera pano. Mwamuona padera. Padera atamandizolowera kwa basi. Koma tili limodzi. Ndi ndani? Ine pano ndini ndani? Ndi padera. Padera ndikhale na inu simunamuone kuti padera wapita uko. Ndikanathatu kumpanga zinthu padera uja. Kumapena pake inuyo simunayankhule bwino. Ndikuziwa zoti mutha kumpanga zinthu. Eh, koma ndikuziwa. inuyo mmene mmalankhula ndi padera mwalankhula bwino, mwalankhula Sinamulankhule bwino iye uja. mwalankhula mawu onena kuti wina wache atati andisokoneze pano anyamuka azipita ndi nthamangisa mmatanthauza chani? Ndayankhula ndine. O mmakuti walankhula ndani? Mmati munthu akakusokonezani panopa munthamangisa azipita kwawo, mukutanthauza ndani? Pano mmakhala ndi ndani? Kodi ndayankhula choncho? Oho, mundifunsa. Sinimaziwa nakasi nkhani zokuti wapya mtima. Tsono mukuona kuti inuyo ngati mwalankhula choncho mawu amenewo ine ndiyalandira bwanji? Iya. Ndipo ndiyamva bwanji? Iya, Ndipo ndiziti mukulankhula kwa ndani? Akilingani ngati ndayankhula choncho. Muzandithamangisa. Iyayi, sinzakuthamangisani iyayi. Iyayi, chifukwa ngati Zimenezo ngati ndayankhula ndikuti nangolankhula mo. Ngati tizikhalabe moyo wa mbuyo uja umafuna kuti mathamangisa ndizipita kwa ne mundiuziretu pa. Ayi, pepani. Pepani ngati Iyayi, ndayankhula zimenezo. ineyo simunandiyankhulire bwino. Ine ndikuvomera ngati Inde ndayankhula. mwavomera pena pache mukafuna kuyankhula muziziwa kuti ndikuyankhula. Ndati kupepani. Ndiye kukweza volume kuti Ah, ah. ukweza volume Ndati kuti. pepani. Ah. Tsono pepani wanga Eh, simukumumva. ndiye ndikunena kuti ukafuna kulankhula pena pache uziyamba wachita geji. Ah, ndipange geji chani? Geji kuti zimene Kodi akati ndikulankhula. pepani ndiye kuti chani? Sindiye kuti munthu walakwitsa. Eh, ndiye ndikunena kuti munthu mwako mukafuna kulankhula zisanatuluke pakamwa zichita geji kuti geji imene ndikufuna kutulusa izizi ndikazigejageja kodi zikafika bwanji kwa munthu amene Kodi sinapepese? ndinaye pafupi? Sinapepese. Kupepesa kuti chani? Ii, Pangani zimene mukufuna. Oho. Pangani zimene Oho. mukufuna. Ndapepesa munthu osamva chipepeso ndendita. Ndiye ndikunena kuti Iya. musazabwerezeso pamene simukundipesa ndipolo mkazi wake Ndiye sinavomere. Sinavomere. mkazi amapepesa chocho, mkazi amapepesa chocho, kumapepesa mwaujeni chocho mwafoko. Kani ache South Africa. Ah, South Africa wachani? Munthu asangonena bwinobwino tiyeni ndikakupepeseni bwanji kumbasi ndapepesa ndapepesa kuti chani? Ah, munthu munthu wamkazi Munthu osamva zopepesa, munthu ndikupepesa. Kupepesa amapepesa choncho, amapepesa choncho, amapepesa Umapepese bwanji. banja amapepesa choncho, amapepesa choncho. Kodi iwe ndi ndani anga? Iwe ndi mkazi anga? Amapepeserana pakona, amapepeserana pakona. Ah, ndikubwera mundipepese bwinobwino fuaineyopisa. Ah, amachita kuuzana ndiyo kuja munthu kumachita geji kuti zimene ndikulankhula izi geji yameyenda bwino kapena siyenda Inu ndisamasowe tutendere. Tamvana eh? Eh, tamvana eh? Iye takayambirana nazo eh? Kuti chani? Kuti nyamata iyi nthawi ya sukulu azikhala ndi inu, nthawi ya holiday azikhala ndi inu. Kodi nkhani mfazi zingobwereza faja? Kukumbusana. Iyayi, tamverani kaye. Pompano takambirana kuti izizi zokhuzana ndi Duncan kuti akafika nthawi yoti holiday azibwera kwa inu, nthawi ya sukulu azibwera kuno zitipasabize. Chidule inu mukatatenga ana akazi aja ndi Duncan nonse mubwere tikhale kunoko inu. Sizitheka zimenezo. Inu tamverani. Ine ndakana zabanya ndinu silifuna. Ma Duncan. Mwatizo kokwanira sizithekaso. Ukanena kwa bambo ako konko. Sungaulule chani? Pakati pa iwe ndi ine pangakhale chinsisi. Ine ndiwoti ndizipanga ndi chinsisi ndi iweyo. Chikondi cha mtundu wanji? Kodi iwe uku kodi iwe ndosamva eti? Ukuziwa chani za chikondi iwe? Tiye ukanena kwa bambo ako konko. Komatu ine ndimangonena. Tatiye uku. Saninyase. Manager uja wakhala akunena ere miso amanena. Umanena zona kuti iweyo umanena kuti ine ndili pa chibwenzi ndi iweyo. Sinimanena zenizi. Sumata? Ine ndimangonena. Oo, kunditola ine eti? Then nabweratu kuchokera ku town kuja. Umaziwa eti? Nabwera kuchokera ku town kuja. Toona mmene tayimira apa panthu awiri mtoona eh? Wati chani? Iwe ufunika makofi diyo. Tiye kwa bambo ako konko. Tiye! Tiye! Tazimverani. Ndipo sizitheka. Baba akhaza ngati sinakuoneni. Sizithekaso. Ayi, madana nzachi, ndizimadana nzachi bwana ine wamva. Madana nzachi. Ayi na maliro. Eh. Uyu mwana wanuyu tabwera naye pano mumulangize uyu. Wataniso. Zona uyu anga makambe kuna kuti ineyo ndingakhale chibwenzi chake uyuyu. Muzi monse muno kumakamba eh ine farai farai. Kumanena iwe kumanena za ineyo uyu. Ndimangonena. Umangonena ndiye kuti chani? Duncan ndi chani? Umangonena ndiye kuti chani? Iwe zona Duncan zimene zona. Ndi mwana wopanda khalidwe du. Ndakhala ndikumupewa ine muzi muno. Muzi monse muno anthu akukamba ya ineyo. Eh farai farai chibwenzi ndi Duncan akaka ndingapange nako chibwenzi ineyo. Olo kuti falayiko. Zikukhala bwanji kodi mumamulangiza zotani mwana uyuyu? Iye Eh? takumvani ndizolakwika. Mabungwe basi mmalawi munomo aziti farayi uja akuyenda ndita mukuziwa zonena kuti akhoza kundika pa mavuto uyu. Mumadziwa zonena kuti chani ufulu si wa atsikana okha komanso ana ngati awawa, anyamata ngati awa, uyu ndizipanga naye chani ine? Kuli mabungwe ku Malawi kuno amene amayang'ana za ana, za maufulu ana, si wa atsikana okha tu yayi, anaso anyamata ngati awawa. Ndiye mufuna ine ndikhale mmavuto mumudzi muno? Ndinabwera kumudzi kunoko kuti ndidzakhale kuno, kosati kuti amabungwe azindisata ineyo ya. Dankeni, undisamale, wamva? Inu mumuuze mwana wanu, mumuuze mwana wanuyu, mumuuze mwana zachibwana silimafuna. Pepani. Ngati uyu sasintha makhalidwe ake, achithala Ndiyankhula ndi naye. inuyo, mwamva? Uyu ndiyankhula naye. Oh. Falayo osadandaula, ndiyankhula naye. Ii, Dankeni. Iwe tunapanga bwanji? Eh? Musiyeni amene, bweraniko kaye. Atake ndikuzona zochitika ndimuja ndimakuuzani kuti tati tikhalire limodzi, zisiyeni zinazo, tizikhale limodzi panopo. Ndikuona zochitikazo, takini sititha kumuleratu. Mukumva ndikuuzanizo? Ndimupitaso kuti matakeni, matakeni, inu nde ndikusatirani vale sabato ako. Next. Kunja. Nanga taona ndi zimene machitika ukakhala ndi neba, mkazi ako unagona naye limodzi, mwazuka osampasa mazuka bwanji, ukuyima panja mswati wako kukama. Kukanaka neba uli bwanji. Kukapita kuti mwazuka bwanji. Ah, kwa mkazi neba. ako kumamva. Customer akumati akabwera mkatimu, tiyerekeza kufuna kendro ndi machesi, pakupezeka kuti kendro palibe, wangogula machesi okha. Kena kwakupeza kuti wanyamuka zina zokasaka ku shopu ina. Chifukwa kandulo Ehe. ndi machesi zimayenera ziyendere limodzi. Eya. Kaya ndi koilo ndi machesi Ehe. zimayenera ziyendere Ziyendere limodzi. Nadiya zina zache amaziti mapapukisi, koma ndi maungu. Ku South Africa nazidya zina mpaka pano zikundipasa mutu, zikundisokoneza. Ndendende ndi maungu, amaziti mapapukisi. Sono mapapukisi sinde maungo? Izozo koma nasa Mmene mwavalacho trouser ndi ovololo. Oh, Ndakokacha. Imene machedwa ndekesha.